na kula nĩyo ĩkatuma ũete mũtongoi ũla ũendaa, na noyo ĩkatuma ta mbaĩ ya Akamba tũtalĩka vandũ. Yu mwatala kula kuma ila syatangaasiwe, mwalilya andũ ala meyumĩlya kũikwosa kula na anini, na ndatĩka ya mwĩso ĩla kula iketha itialĩtye mũthenya ũmwe yũke ũvingwa, nĩw'o ũkona andũ maivinga lainĩ mayasya mongelwe mĩthenya. Yĩĩ nĩ ĩvuso ĩseo nũndũ yu tũendete kĩla wodi wa andũ mayĩandĩkĩthw'a. Ĩla andũ aa makwandĩkĩthya kula moka, nũndũ aa na andũ aive na me wĩanĩ mamũthũkũme, mbaitũ andũ maitũ no mũka mũkosa kula, nĩ kana mũsakũe atongoi ala mũendaa na matonya ũmũthũkũma, na ketha no atongoi mwenda ũsenzya mũsenzanie, nĩ kana wĩthĩe naitũ ĩla twalilw'a oso ta mbaĩ, yo twĩ na kula siana ata? Wĩthĩe kula sitũ nĩtwasyongela na nzĩa nene, nĩ kana wĩthĩe nĩtũtonya ĩtha katika bargaining ya keki ya Kenya nesa. Ĩtina wa mbanga ilĩ kũaa andũ 10 kauntinĩ ya Masakũ na Makueni wikendi ĩno ĩvĩtie, maovisaa ma kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ nĩmaendee kwonany'a kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ ũndũ mĩao ya malelũnĩ ĩteethĩĩtwe ĩyaatĩĩwa. Vaa maiweta mbanga ii kana mbanga ii inaumaniwe na kũlea kũatĩĩwa kwa mĩao ĩĩ. Maovisaa aa maineena kavinda kala meivikĩte isionĩ ila mbanga ii inakĩtĩkie nĩmakũlilye mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ wa NTSA ũĩkĩĩthye kana nĩwaminana na makatel kana angangany'a ala methĩĩtwe mũvĩanĩ wa ũkui na kũsukumĩĩa kũtũlwa kwa mĩao ya lelũnĩ. Meshack Nzei wa David na ĩlivoti. Wasiwasi nĩũendee kũkũsĩĩw'a kũkonĩa ũsũvĩĩku wa malelũnĩ ĩtina wa andũ 10 kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ilĩ ila inakũsĩĩw'a kauntinĩ ya Makueni na ĩla ya Masakũ mũthyanĩ wa wiki mũvĩtu. Ĩtina wa mbanga ii yu, ataalamu ma ũsũvĩĩku wa malelũnĩ yu metũla mũtĩ na kũlalamĩka nũndũ wa ũtũmĩi ma malelũ, na mũno mateleva kwĩthĩwa mate kwatĩĩa mĩao ya malelũnĩ. Na sheria ziko sawa, standard iko sawa, lakini mtu anakosa kufanya kazi yake, alafu tunabaki tukilia. Na tumekuwa na complaint kuzungumza mambo ya hizi lori. Tukasema lori hazipelekwi inspection. Mbanga ya mbee ĩnakĩtĩkie mũthenyanĩ wa Wakatano kĩsionĩ kya Ngoluni, kauntinĩ ya Makueni, vala andũ mũonza mevo amanyĩw'a ana manatiwe nĩ thayũ ĩtina wa ngalĩ ĩla manaĩ nayo kũkongwa nĩ ĩloli ĩla ĩnakuĩte mavia ma mwako lelũnĩ wa kuma Masakũ kwĩsĩla Tawa kũthi Mbumbuni. Hii gari ilikuwa imesimama kwa stage ikibeba, hii lori ikakuja, na tumesema sio hii peke yake. Tumepeana mfano wa lori nyingi ambazo zimefanya kama hii. Ikikuja, si ati inatupa mwelekeo, hakuna gari inaweza tupa mwelekeo. Ile kitu iko ni hii gari iko na miaka 2, haijawahi ona inspection na macho. Alafu una expect nini? Hata kitu moja tu ikiharibika, hii gari, huyu ni driver, hawezi control hili gari kwa sababu haikuwa imefanyiwa inspection ambaye inastahili. Mbanga ya kelĩ ĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kya Makutano ma Kyũmbi, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, andũ atatũ maitiwa nĩ thayũ ĩtina wa matatũ yĩkua andũ 33 kũkongana kyongo kwa kyongo na ĩloli mũthenyanĩ wa Wakyumwa kwakya. Tuna ambayo imefanyika Machakos, hapo kabisa pale kwa nini, junction ya Machakos, ambaye bado imeinvolve lori. Ilikuwa ni jana, watu watatu wameenda. Kama hili gari lingekuwa limeangaliwa vile inastahili, kama lingekuwa na roll bars, kwa hakika tungesave watu hapa. Hata kama ingegongwa, tungesave maisha hapa. Mwene kĩvĩla wa ũsũvĩĩku wa malelũnĩ vaa nthĩ ya Kenya, David Kiarie, nĩwaweta kana maloli aa mainaĩ na speed governors kavinda ka mbanga ii, na ene ngalĩ ii nĩmakwĩthĩwa mayoswa matambya ma kĩ-mĩao nũndũ wa kũthi ũtee na mĩao ya ũkui malelũnĩ, kĩndũ kĩla kĩtũmĩtwe mbee wa andũ 5,000 masya thayũ mwakanĩ ũũ. Ile lori ilienda inspection ikiwa na governor, na governor ilikuwa imebakisha mwezi mmoja hiyo gari irudishwe kwa mwenye aliyekuwa ametengeneza ile governor. Wale watu wanastahili kukagua hizi magari, badala ya kukagua gari ni pesa. Akipewa pesa, amekagua gari. Huu mwaka peke yake tumepoteza zaidi ya watu 5,000. Iko watu zaidi ya 15,000 ambaye hawatatembea tena. O na wĩ o vo, mwandĩki mũnene wa kyama kya Speed Governors na ũsũvĩĩku wa malelũnĩ John Mutisya, ũla ĩatĩanĩte na KRA kavinda kala meĩvikĩte isionĩ ila mbanga ii inakĩtĩkie, nũwetie kana ũtongoi mweũ wa mũvĩa wa ũsũvĩĩku wa malelũnĩ wa NTSA nũtetheesya kũolanga ikw'ũ malelũnĩ. Aimwenda ũla ũnasakũiwe tawe mũũngamĩi wa NTSA Angela Wanjiru kũmina maũndũ ma wangangany'a mũvĩanĩ ũũ ala methĩĩtwe mayonzya ũsũvĩĩku malelũnĩ. I realized in speed governors, they are being done by brokers. Literally, no speed governor supplier, one who controls his own speed governors he has installed. Because we have enough safeguards. If the speed governor is not functioning, it reports back to our server. But because they have been overtaken by cartels, by some funny crooks, there is no speed governors now in this country. The meeting with the acting director general, if you look straight into her eye, she is ready to embrace road safety. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩwenda mĩthemba yonthe ya kaũ wa kĩmĩvaĩ ĩthele. Nake komishena wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwaumanĩa vanene kwongeleka kwa syĩko sya kũnyamaaw'a kwa eĩtu na amwaitũ mĩtandaonĩ, ayenda ala meũkwatĩkana na mavĩtyo mosewe matambya metu. We see so many girls are violated when they are so young. Some of them lose out because of being violated when they are very young. They don't even get to be educated. They lose a chance to go through their education. So that is why we are at the forefront in this country in fighting against gender-based violence. So we are together in this fight. I am encouraged that most of you are aware of this fight, and that is why you have come here to launch this 16 days of activism to encourage people to let women, and especially those who are marginalized, especially those who cannot fight for themselves, they be allowed to enjoy their rights, because the human rights are for everybody, and nobody should affect the right of another. We have the cyberbullying against our women, against our girls. We should eliminate. And the best way is to enact pieces of legislation with a view to cracking down those who are hell-bent at attacking our women, our girls through the cyber space. It is supposed to support us, but now it has become a menace of affecting our women and our girls. Tũisonga na mbee nĩ kana komitii ya mbunge nene ya maũndũ ma ũĩmi na ũĩthya wa indo yu yenda kũseũvw'a mwĩao wĩ mwanya wa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala aĩmi ma mayani mavĩtĩaa kavinda ka kũkwata vaita wa ũsyao wa nĩma yoo kana bonus. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ John Mũtũnga nĩwaweta kũĩvwa naĩ kwa aĩmi aa ma mayani nĩkũsangĩte vanene aĩmi aingĩ kũkola nĩma ĩĩ, ayasya kana mwĩao ũsu waseũvw'a nũkũete wĩananu nthĩnĩ wa ũĩvi wa bonus ĩĩ na kwaĩlya ũĩmi wa mayani vaa Kenya. The tea testing itself, why organoleptic is considered an appropriate method of testing tea quality. We have also been able to understand how the volumes have been moving over time, over the last maybe 10 years, because we looked at 2014 to date. We've also been able to see the decisions that have been made and the warnings that we've been given as a country. One of the key issues that I may want to highlight is that there is need for us to focus a lot more on quality and not necessarily the quantity. Because if you look at the quantities, we are producing a lot more than the world can consume. Then the other issue that is also important for us to highlight is the costs that lie in the chain when it comes to packaging of tea products. Most of the tea sellers have the view that it is very costly to package tea in Kenya because the cost of the material itself, the packaging material, is high, the taxes levied on the cost are high, and also there is also the VAT, At the end of the day, you realize that the cost of packaging is extremely high for the packers. So we need to look at some of those issues when it comes to the review of the areas that we need to, you know, relieve the actors so that they may be better and they may be benefit more within the fertilizer, wapee industry players wafanye naye utafiti na kutafuta naye soko mpya ama soko jipya ya chai, ili tuwache kutegemea zile soko tano ya chai ambayo tumekuwa tumetegemea kama nchi kwa mwaka mingi. So what we are advocating for is for government to support the export marketing strategy and plan that will enable this country to grow, open new markets, grow the existing, the emerging markets, and protect the existing markets. Ndatĩka 13 itilikĩte ĩtina wa saa 7 sya mũthenya. Ndũkathi vaasa, twĩamba kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, tũsembe matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Mevo maũvoo ma mathaũ, Manchester United kũtandĩkwa. Ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleete, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matukũ asavaa, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwatwa. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Ngũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya kũla mwakinĩ no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩna. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo kĩsomo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 11 twĩ Makĩndũ Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 27 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 28 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya ateti elĩ ma kyama kya UDA, Simon Kangwana na Ryan Ijendi Malulu, na ala mavalũkile mũthũngũlũlonĩ wa kyama kĩĩ kya UDA masembanĩ ma kĩvĩla kya ũyumbe wa Malava kũya kauntinĩ ya Kakamega, na mamũkwata mbau David Ndakwa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini wa wakana wa kyumwa kĩĩ. Yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũnewa wĩa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aitangaasa myanya ĩĩ wandanĩ, mũnene wa maminista na ũla ĩngĩ nĩwe minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Musalia Mudavadi, nũwetie kana Kangwana akwatie mwanya wa kũthũkũma maovisinĩ ma embassy ya Kenya kũya nthĩ mũtũi ya Uganda, vala nake Malulu ũkwĩthĩwa aithũkũma embassy ya Kenya kũya nthĩ ya South Africa. Rais wa Jamhuri ya Kenya na sisi tuliahidi hawa vijana kwamba hawatabaki nyuma, watabaki kwa serikali. Sasa nikisimama hapa, nataka niwaambie kupitia kwa Wizara ya Foreign Affairs na Wizara ya Elimu, huyu Kangwana ataenda kuwa education attaché Uganda kwa niaba ya serikali ya Kenya kwa ubalozi wa Kenya. Nomination of education attaché to Kampala, Uganda Education Office. Following the creation of the Office of Education Attaché at Kampala, Uganda, the following person is therefore hereby nominated for posting to the office. Mr. Simon Kangwana Chimuche. Consideration for the appointment as trade attaché in Pretoria, South Africa. Pursuant to this communication, the ministry has proposed the appointment of Mr. Ryan Injendi Malulu to the position of trade attaché at the Kenyan Embassy in Pretoria, Republic of South Africa. Ndio ataenda kutushikia mambo ya biashara kule South Africa. Yeye ndio atatuletea businesses kutoka South Africa zikuje hapa Kenya. Na Wakenya ambao wanataka kufanya biashara South Africa wapitie kwake kujua mambo ya South Africa, biashara iko namna gani. Mimi nasukuma haya kwa sababu nilikuwa nataka mjue kwamba tukiahidi tunatenda. President William Ruto nĩwakũlya ngwatanĩo ya ĩlembeta ya Ũlaya, European Union kana EU, kũlikĩla na kũtetheesya Africa nzikayũnĩ sya kũmina ithokoo, kũtumany'a mũuo na kũtũngĩĩa ũũmwe kũya nthĩ ya Sudan. President Ruto, na ũla ũkomanie na President wa nzama nene ya EU Antonio Costa ũmbanonĩ wa mũonza wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa, AU, vamwe na EU kũya mũsyĩnĩ wa Luanda, nthĩ ya Angola, nĩweleisye wasiwasi wake kumana na ũndũ ũvuku ũendee na ũkũsĩ wa Sudan. Kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa X, Ruto nĩwaweta kana mĩsyĩ mbingĩ nthĩ ĩsu ya Sudan nĩyĩendee kũũmĩa o vamwe na wanangĩko mũnene wa malĩ. Your election, and we really look forward to working with you. President Michel was a good friend of ours. We worked with him, and we know that